Чӑваш театрӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Иоаким Максимов-Кошкинский пуҫарнипе Хусанта чӑмӑртаннӑ ушкӑн ҫӗршывшӑн йывӑр ҫулсенче искусствӑн хыпса илнӗ сӑваплӑ вутне сӳнме паман ӗҫ ҫыннине малашлӑха шанчӑкпа пӑхма вӑй-хӑват кӳрсе тӑнӑ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ куракансене аслӑ уява пуҫтарчӗ. Сцена ҫине Иван Яковлев тухать. Паянхи чӑвашсем ҫине тӗсевлӗн тинкерсе пӑхать. Чӑваш театрӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле Иакинф Максимов-Кошкинский пьеси тӑрӑх СССР халӑх артисчӗ, академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев лартнӑ «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакль иртнӗ кӗркунне Мускаври йӑхташсем патне те ҫитнӗччӗ. Унти сӑнарсем пуҫламӑшӗнче тӑракансем. Халӗ Константин Иванов ячӗпе хисепленекен театр унӑн вилӗмсӗр Нарспине чылай ҫул репертуартан кӑларман. Поэтпа Чӗмпӗр шкулӗнче пӗрле вӗреннӗ Федор Павловӑн «Ялта» пьесипе лартнӑ спектаклӗ вара паян та чи пӗлтерӗшлӗ хайлав. Валерий Яковлев чӑваш театрӗн тертлӗ шӑпи ҫинчен каласа панӑ май этемлӗх те, искусство та виҫӗ чӑнлӑх ҫинче тытӑнса тӑнине палӑртрӗ. Иртнине манманни, Паян ҫирӗп пулни, пуласлӑха шанни ҫуната тӗреклетет. Вӑтӑрмӗш ҫулсенче те ҫавӑн пекех пулнӑ йывӑр вӑхӑтра. Хӗрӗхмӗш ҫулсенче вӑрҫӑ ҫулӗсем халӑхпа пӗрле, халӑх савӑнӑҫӗпе, халӑх нушипе пӗрле пурӑннӑ театр, чӑваш театрӗ. Ҫав йывӑрлӑхсене тӳссе ирттернӗ, пурӑнакан ҫынна Тылра ӗҫлекен ҫынсене хавхалантарма тӑрӑшнӑ Ҫӗнтерӳ патне ҫитес тесе. Кайранхи ҫулсенче те ҫав пекех Чӑваш театрӗн пӗтӗм пурнӑҫӗ халӑхпа пӗрле пулнӑ. Театр ӗҫченӗсене саламлама сумлӑ хӑнасем йышлӑ килнӗ. Хисеплӗ ята тивӗҫнисене чыслас умӗн Михаил Игнатьев республика Пуҫлӑхӗ хӗрӳллӗ сӑмах каларӗ. Автобусӗ пулни, пулман-и, ҫулӗ пулни, пулман-и, илсе килеҫҫӗ эп шкулта вӗреннӗ чухне ҫак театра тӗрлӗ тӗслӗ постановкӑсене курса эпир киле кайнӑ чухне те, кайран шкулта вӗреннӗ чухне те, ӗҫленӗ чухне те ҫулталӑкран ҫула каласа пырса ачасене ҫак лайӑх пулӑм ӗҫӗсенче тӗрӗс-тӗкел пурӑнма вӗрентсе пынӑ. Республика Пуҫлӑхӗ театра аякри ентешсем патне кайса ҫӳреме автобус парнелерӗ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх артисчӗ Любовь Федорова Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медальне тивӗҫрӗ. Галина Кузнецовӑна, Николай Котеева, Ирина Верьяловӑна, Александр Яковлева Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ хисеплӗ ят пачӗҫ. Эпӗ те театршӑн, пӗрле ӗҫлекен туссемшӗн, ушкӑншӑн, халӑхшӑн усӑллӑ ҫын пулнишӗн савӑнатӑп. Ҫӗре ҫитиех тав сӑмахӗ калатӑп. Ҫакӑн пек чыслӑ ят пани вӑл артиста ҫӗклентерет, вӑй-хӑват хушать. Ҫавӑнпа та май пур тарин ҫамрӑксене те ытларах хӑвӑртрах пама тӑрӑшмалла. Вӑл ҫынна ҫунса тӑма ҫулӑмлӑхне вӑйлатса тӑрӗ. Хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсем культура министерствинчен те, патшалӑх канашӗнчен те, хула администрацийӗнчен те пулчӗҫ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей правительствин ертӳҫин Дмитрий Медведевӑн, Владимир Мединский Раҫҫей культура министрӗн, Раҫҫей театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫин Александр Калягинӑн Чӑваш театрӗн ҫӗршыври сумлӑ вырӑнӗ ҫинчен палӑртса калакан ҫырӑвӗсене вуласа пачӗҫ. Ӗҫтешӗсене саламлама хамӑрӑн тата кӳршӗ республикӑсен театрӗсенчен те килнӗ. Пушкӑртстанран ҫитнӗ хӑнасем тӗрӗк чӗлхиллӗ халӑхсен Туганлык фестивалӗнче пирӗн театр Куккуклӑ сехет спектакльшӗн тивӗҫнӗ парнесене пачӗҫ. Театр мухтавӗ сцена ҫине 71-мӗш ҫул тухакан Тӑхӑрунваттӑри Вера Кузьмина СССР халӑх артисчӗ. Унӑн сӑмахӗ пил вырӑннех. Хамӑр театршӑн савӑнатӑп. Халӑх мӗнле ырӑ кӑмӑлпа алӑ ҫупса хавхаланса кӗтсе илет. Ҫав нихҫан та ан ҫухалтӑрччӗ. Яланах пирӗн театра халӑх юраттӑр, халӑх ҫӳретӗр, йышлӑ. А эпир ҫав чӑваш халӑхшӗн мӗн вӑй ҫитнӗ таран тӑрӑшӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.